j'avais encore mes yeux, je t'en montrerais moi-même la splendeur. Région, brouillard infini, je t'en prie. Joins-toi à moi pour ma promenade dans cette contrée magique. Je cherche le Vide-Blind. Les elfes noirs m'ont chassé. Elfheim, tu dis. As-tu bu une potion de clairvoyant? Non, je suis aussi aveugle qu'on peut l'être. Mais les elfes de lumière me guident dans ce domaine. Je le sens. Le chemin regorge de délices. Des énergies abandonnées par les elfes lumineux. Et au bout, le troisième paradis. Le Vide-Blind. Le Vide-Blind? Plus haut que tous les autres domaines? Plus haut que le Valhalla lui-même. J'utilise pour me guider les bols magiques de Muspel, allumés par les elfes lumineux. Nous verrons le Vide-Blind ensemble. Va, puisses-tu éclairer le chemin d'Elfheim? Va, puisses-tu éclairer le chemin d'Elfheim? Va, puisses-tu éclairer le chemin d'Elfheim? Sois mes yeux, Ciné. Puisses-tu éclairer le chemin d'Elfheim? Ah, je sens les elfes lumineux. La puissance de leur âme. Ils sont là. Tu es d'ici? Je viens de Zélande. J'ai rejoint Guthrum lors de sa marche dans les marais. Mais on m'a laissé en arrière lorsque j'ai perdu mes yeux. Va, puisses-tu éclairer le... Va. J'ai besoin de ta vue. Mon ami. Ta famille? Tes amis? Ils sont restés en Zélande. Mais je n'en ai pas besoin. Les elfes lumineux m'aiment. Et ils prennent soin de moi. Nous sommes prêts. Vraiment tout prêts. Le voyage touche à sa fin. Oui. Voici le chemin. Le Vide-Blind est au-delà de la voie des signes. Je peux le voir. Nous aurons besoin de bateaux pour traverser. Mais prudence. Il ne s'agirait pas d'attirer l'attention des elfes noirs. Ils aiment tant venir me hanter. Inspecte les alentours, Céline.
terre, mon ami. Bon, prudence avant tout. C'est le château de Freyr. C'est là qu'il tient sa cour. Enfin, tenait, jusqu'à la venue des elfes noirs. Tu peux désormais avoir ton Wittblein en toute quiétude, vieux Drengr. Ah oui. Le domaine est sauvé. Pour l'instant. Salut à toi, Drengr. Et voilà. C'est agréable d'avoir un lieu où s'installer. J'ai mis ceci de côté exprès pour toi. Nous avons si peu discuté depuis ton arrivée, Yenli, que je ne sais rien de toi. Comment es-tu arrivé en Angleterre? J'aimerais pouvoir t'offrir une histoire plus mystérieuse. Mais je suis venue de Zongzhou, très loin d'ici. Sans raison. Par curiosité, j'imagine. Rien d'exotique, en somme. Une jeune femme, enthousiaste à l'idée de voyager, qui a pu embarquer sur un navire marchand. Ton foyer te manque-t-il? Oui, souvent. J'ai l'intention d'y retourner un jour, ou de faire en sorte que des amis et parents me rejoignent ici. Mais rien ne presse. En tout cas, tu es ici la bienvenue. Je devrais bientôt recevoir des épices venues d'Orient pour accommoder nos festins. Autant j'apprécie votre hospitalité, autant votre cuisine est... Ma foi, vous faites de votre mieux. Que fais-tu ici, déjà? J'achète et je vends toutes sortes de choses. Et je suis en lien avec de nombreux autres marchands, ce qui me permet de te fournir à peu près tout ce que tu peux désirer, juste ici. C'est parfait, Eivor. Tu es vraiment très généreux. Une arrivée? Je me demande si Valka est parmi eux. Ce sera tout? Je pars. Porte-toi bien. Au revoir, Eivor. Eivor, quel plaisir de te voir. Bon sang, j'ai l'impression que tellement de temps a passé. Valka, mon ami. Tu es la bienvenue ici. Comment vas-tu? Très bien. Je suis là. Et... ta mère? Ma mère a trouvé la paix. Enfin. Elle marche dans un monde qu'on ne voit qu'en rêve. Et ce, pour l'éternité. C'est ce que nous espérons tous. En effet. Viens. Et ta traversée? Elle a été exaltante. Les vagues et le vent nous ont aidés dès le départ. Nous avons volé comme des mouettes. Et toi, comment vas-tu? Au-delà de ton apparence austère, je vois dans tes yeux une lueur qui me fait chaud au cœur. C'est peut-être une forme d'espoir. La colonie grandit, les gens sont heureux, et moi,
j'aspire à plus de choses. Et tes visions? Elles vont et elles viennent. Mais oublions cela pour l'instant. Laisse-moi t'aider avec tes affaires. Par ici, nous t'avons trouvé un endroit agréable au pied de la colline. Pendant tout mon voyage, j'ai essayé de m'imaginer à quoi ressemblerait cet endroit. Et tu étais proche de la vérité? J'ai vu les arbres, l'eau et cette colline. Mais je ne pouvais croire que tout serait si vert. C'est une couleur magnifique, apaisante. Un soulagement pour des yeux baignés de sel. Valka, par les dieux, qu'est-ce qui t'amène? J'espère que ce n'est pas une malédiction sur la colonie. La seule malédiction de cet endroit, c'est son grand nigo de forgeron. Rare est le sentiment que de traverser la mer et de se sentir chez soi. Cet endroit dégage un pouvoir, de la vie. Pressens-tu de grandes choses pour nous? Je n'ai pas besoin de les pressentir. Elles sont dans mon cœur. Valka, c'est bien toi. Qu'est-ce qui t'a retenu si longtemps? Je voulais m'assurer que cet endroit serait à la hauteur. Dès que je serai installé, il faudra que nous parlions, Ranvi. Et avant que mes bras ne tombent par terre, qu'est-ce que je porte là? Mes réactifs les plus lourds, quelle question? Du plomb, des fanons de baleine, des paillettes d'or. Oui, fais-le travailler un peu. Voilà ce qu'on veut voir. Tous ces gens que tu as amenés ici. Cette vie que tu as bâtie sur ce rivage étranger. Cela te plaît? Oui. C'est un bonheur de savoir que j'ai bâti cet endroit et assuré la sécurité de ces hommes. Tu parles d'abord de toi en répondant à ma question. Ce qui en dit plus long que tu ne le penses. Salve, Eivor. Ad Meliora. Bonjour. Et qui est cet homme? Je n'en ai aucune idée. Eh bien, ça ne manque pas d'animation ici. Regarde là-bas. Ta maison est droit devant nous. Parle-moi de tes visions. Elles sont toujours les mêmes. Rien n'a changé, mis à part leur clarté. Chaque fois, les choses que je vois ressemblent moins à des rêves, et plus à des souvenirs. Et le Père de toutes choses t'apparaît-il toujours? De temps à autre, oui. Il s'adresse à moi aussi, mais... Cela paraît fou quand j'en parle à voix haute. Je comprends. Tu peux poser ça là. Merci. Nous y voilà. C'est beau. Aussi beau que tu l'avais dit. Dès que je me serai installé, nous pourrons nous repencher sur l'objet de tes visions. Valka, je t'en prie. Tu as un don, Eivor. Tu es une sorte de messager des dieux. S'il te plaît, laisse-moi t'aider. Je connais peut-être un moyen de clarifier tes visions. Un élixir qui pourrait ouvrir la porte de la contrée des dieux. Si tu penses que ce serait utile, je peux terminer ta maison moi-même. Il me faut simplement du temps. Je t'en serai reconnaissante. Merci, Eivor. De rien. Et... bienvenue chez toi. Mourir. Ich ondete Christus verjevenis. Achthaf Wolf Heldo, Skolon von Rodian und Heller und Echnesse. Tu as perdu tes pommes. Presque toutes. Un vent du diable m'a fait verser, et je m'inquiète. Mais j'ai pu sauver les plus belles et les plus juteuses. Ah, ça, ces pommes fondent en bouche comme un arc-en-ciel de lumière divine. Qu'est-ce qu'elles ont de particulier? Une pomme est une pomme, non? Oh, je ne suis pas de ton avis, l'ami. Car tu vois, chaque année, nous faisons le pèlerinage vers l'ouest, à la ferme de Ham. La ferme de Ham, à l'ouest? Oui, nous l'appelons la bonne âme. Ces pommes sont délicieuses. Elles ont un petit arrière-goût de fer. Mes amis sont déjà rentrés et doivent être en train de festoyer. Moi, j'ai eu moins de chance. Vois donc mon chariot.
Ah, si seulement mon dos était moins noueux qu'un vieux chêne. Itaque motorumque Christi fidelium explentes, qui sinistra tristis terram atque. Ah, merci d'avoir bien voulu porter cette caisse. Je serais ravi de goûter avec toi ces pommes lorsque nous aurons retrouvé tes amis. Assurément, nous partagerons avec toi les fruits du Seigneur, et tu connaîtras cet arrière-goût de fer. Nous l'aurons tous mérité après le jeûne. Le jeûne? C'est lorsque vous restez sans manger pour votre Dieu? Oui, un gage de notre dévotion. Cela éloigne toute distraction. Mais pour l'instant, profitons des fruits que nous offre le Créateur. Partager une pomme avec un ami est un geste sublime. C'est vrai qu'il est agréable de se détendre pour profiter d'une pomme. Notre sort peut basculer d'un instant à l'autre, alors il est important de jouir des plaisirs simples. Oh, je suis si heureux que tu rencontres mes amis et manges des pommes avec nous. La marche, le pèlerinage que nous faisons. Nous allons nous prosterner devant Guthlac à la fin de ce grand pèlerinage, plonger dans sa récompense. Et voilà, notre petit sanctuaire. Joins-toi à nos prières pour les pommes si tu veux. Le nez dans l'eau. Dans l'eau? C'est le seul moyen d'accepter en toute piété la récompense de notre Saint-Père. Loué soit-il! Oh, frère Wolf, toi aussi tu t'es lié d'amitié? Content de te revoir. Solum modo in paradisum. Pax aeterna est una via ad emundationem propriae vitae eius terrenae terminales veluti, giro includi penitentiam, et per peccatum enim. Becca, est-ce que tu vois ça? Ouais, c'est bizarre. C'est une sorte d'anomalie. Le reste de ta simulation est figé. Je peux voir un paquet de données détachées à côté. Je vais voir si je peux l'atteindre. D'accord, mais doucement. On sait pas ce que c'est, ce truc.
Réveille-toi, mon amour. Il y a des soldats à notre porte. Ils sont là pour toi, pour nous. Laisse-les m'emmener. Je n'ai plus peur. Ma colère parlera pour moi au tribunal. Mais on te tuera sans te laisser parler. Et j'en appellerai au conseil. Il faut qu'ils sachent ce que le fou a accompli. Ils sont là. Ce n'est pas le moment. Becca, j'approche du paquet de données. Je le vois. Il est chiffré, mais rien d'insurmontable. J'ai le paquet. Prépare-toi. Mais qu'est-ce que... Beaucoup de gardes pour une simple crypte. Je doute qu'ils soient là pour veiller sur les morts. Les gardes sont vigilants par ici. Aide-moi. Deviens mes yeux.
forcément là. Où est-ce que tu te caches, Burgred? Ventre qui gargouille. Je ne sais plus à quand remonte mon dernier vrai. Je dois être proche. J'ai l'impression que ces murs vont s'écrouler si on éternue à côté.
possible. Recule! C'est un couteau à beurre, ça. Tu me prends pour un bout de pain? Arrière! Recule, j'ai dit! Je vais me battre! Si tu insistes... Tu vas devoir me tuer! Tu as de la chance, je n'irai pas jusque-là. Ce royaume est à moi! À moi! Le trône est à moi! Il te faudra me tuer! Je refuse la défaite! Je ne plierai pas! Le trône est à moi! Je refuse la défaite! Il te faudra me tuer! Je ne plierai pas! Il te faudra me tuer! Il est temps d'y aller, Seigneur. Nous allons être en retard pour le couronnement. Là! Je veux qu'on tue et qu'on dépeste ce Danois! Tonne. À moi! Tu m'as dupé, petite con! Allez, Alors, sac à vous. Mais dessus. je vais te renvoyer en morceaux, Ragnar. Tu penses avoir gagné? C'est faux. Léofride, je l'ai dépêché avec l'ordre de vous éliminer. Silence. Votre situation est bien pire que tu ne le crois. Vous êtes une plaie pour ce monde. Vous tous, un chancre purulent.
Vous ne méritez pas la merci! Au vainqueur le butin, Seigneur. Pour mériter la merci, il faut la gagner. Que vois-tu, Siné? Ah! Laisse-moi descendre de là! Il faut partir! Vite! Je te suis. Je veux descendre! Pas avant qu'on t'ait passé du camp. Ils vont chercher à le reprendre. Reste aux aguets. Les ennuis, droit devant. Ah! On va te protéger. Au secours! Eivor, enfonce-lui la tête dans le cul du cheval. Il y en a d'autres. À moi, les soldats! Je suis là! Vive le roi! Ne les laissez pas passer! Libérez le roi! Quoi qu'il en coûte! À la maison, que ça ressemble à une attaque. Je ne l'ai pas oublié, tu as dit que tu la prendrais. Ah, crétin. Je dois vraiment tout faire moi-même. Et voilà. Le changement est là, Burgred. Il ne manque qu'un couronnement. Un Witan rassemblant les seigneurs de Mercy. Burgred, mon amour! Tu es là? Tu es blessé? On t'a fait du mal? Non, non, je n'ai rien. Allez, avance. Ton roi t'attend. Vous allez mourir, Danois. Vous avez scellé votre sort en venant me chercher. Je m'en suis assuré qui vous êtes. Peu importe où vous irez vous cacher, ils vous traqueront jusqu'au dernier. Ça suffit maintenant, tourterelle bavarde. Laisse le rôle du fou de Tamworth à mon frère. Les zélotes, de quoi ils parlent? Oublie ça. Ce ne sont que des prophéties sans valeur. Viens avec moi, ami des loups. On a un peu de temps avant la cérémonie.
Où allons-nous? Nulle part en particulier. J'ai juste envie de faire la fête. Je ne m'attendais pas à ça de toi. Tu t'es fait une image de moi assez sombre, n'est-ce pas? Je ne t'en blâme pas d'ailleurs. J'ai moi aussi une opinion à ton sujet. Tu mènes l'agneau au sacrifice. Qu'est-ce que je disais? C'est sombre. Beaucoup trop sombre. Vous là! Fichez le camp! Assieds-toi. Je sais que j'ai agi comme un crétin, mais tu sais te battre, et c'est une chose que je respecte. Alors disons qu'Ivar le Sans-Os considère Eivor comme un ami. Qui t'appelle le Sans-Os? Je dois ce surnom à une charogne que j'ai tuée en Hibernie. Ces boyaux ont nettoyé ma lance. Ils m'appelaient comme ça parce que je bouge comme un roseau dans le vent. Pas parce que la boisson ramollit tes parties? Le Valhalla, c'est là que je finirai. Je flaire déjà le sang et je peux goûter l'hydromel. Je serai assis à côté du Très-Haut, la hache à la main. Une fin digne d'un Ragnarsson. Ha! Tu l'as dit. Halfdan et moi irons là-bas. Mais Ube... non. Je ne crois pas que nous cherchions la même victoire. Plus maintenant, en tout cas. Et qu'est-ce que désire Ube? Devenir vieux et gras dans une ferme quelque part. Des petits Ube autour de lui. Il veut un héritier. C'est chose courante. Pas pour des guerriers. Pas pour des Drengir comme nous. Il n'était pas comme ça avant. Mais cet endroit, cette Angleterre, l'a ramolli. Si cela te préoccupe autant, pourquoi ne pas suivre ta propre voie? Parce que c'est mon frère. Je l'aime. Et je ferai tout ce qu'il faudra pour le ramener vers mon mode de pensée. Nous sommes des guerriers. Et cela jusqu'à la mort. Ah. La nuit a été longue. Ah, j'ai raté le couronnement. Combien avons-nous bu? Je n'arrive pas à me souvenir. Où est mon fils?
On a prévenu Repton, mais nous sommes sans nouvelles, Seigneur. Je pense qu'il vaut mieux continuer. Tu m'as fait mander, mon vieil ami. Et me voilà, devant le trône où je régnais il n'y a pas si longtemps. Tu te tiens devant nous pour accepter la décision unanime de ce Witan, qui te déclare inapte à régner et te dépose. Nous exigeons ton abdication immédiate et la remise de la couronne au Thane Ceolwulf. La Mercy a parlé, Seigneur. La couronne. C'est toi, mon vieil ami? Ah oui, je te reconnais maintenant. Pardon, mais les atours de la justice te vont si mal. Si le ciel ne veut plus de moi pour roi, qu'on pardonne son aveuglement. Amen. Bon, où est ma couronne? Pardonne mon humeur. Me voilà, bien droit, car je n'ai jamais appris à mettre genou en terre. Pourtant, je vais essayer. Oh, mais c'est facile. Il est aisé de s'agenouiller sans crainte, ni sentiment. Il se moque de toi. Il mérite la mort. Ne t'en fais pas, Danois. Je vais remettre ma couronne. Ce royaume infesté de païens et les faveurs de ces traîtres. Mais je le ferai selon mes termes. Mes exigences sont simples. Tout d'abord... Idiot, regarde autour de toi. Tu n'as plus aucun pouvoir. C'est bien la seule chose qu'on t'accordera peut-être. Oui. Oui. Pardonnez-moi. Ne me faites pas de mal. Je vous en conjure. Pitié, j'irai n'importe où. Voilà. J'abdique. Tiens. On les envoie, sa femme et lui, à Rome. Je le déclare banni à jamais. Le Witan reconnaît Ceolwulf, roi de Mercy, deuxième du nom, un roi juste, un roi de miséricorde. Alors, longue vie au roi! J'espère qu'il sera à la hauteur. Des soldats de Mercy! Ils marchent sur Repton! Léofrite, fidèle jusqu'à la mort, ce chien. Rassemblez vos hommes et répartissez-les entre les portes nord et sud. Cela divisera les forces ennemies. Ceolbert est là-bas. Eivor, tu dois aller sauver mon fils. Il s'en sortira, je te le promets. Je vais rester ici avec Ceolwulf. Va,